Rouzig niverenn 257. C'hoari. E-barzh pelestr e kouezho ar volotenn ? Troioù-kaer Rouzig. An akwariom. Ata Rouzig, petra emaout oc'h ober ? Emaon o sellet ouzh ar pesked. Bamus eo. Gellout a rafen sellet outo e-pad eurvezhioù. Johanna, petra emaout oc'h ober ? Emaon o sellet ouzh ar chas. Bamus int. Sellet a rafen outo e-pad eurvezhioù. Istor. Mekanik Nonna. Ampart eo Nonna war ar matematikoù, ar mekanikoù hag ar jedadennoù. Plijout a ra dezhi kaout mennozhioù, diskoulmañ skoulmadoù ha krouiñ tarzhadennoù. Nonna, reiñ a ri boued d'ar pesk ? Marnaoniet eo. Eme Tadig. Sevel a ra ur mennozh e empenn Nonna, ijinourez anezhi. Ha ma savfen ur mekanik aotomatek da voueta divi va feskig ? Hep gortoz e krog da brederiañ. Mennozhioù, mennozhioù a-gleiz hag a-zehoù, birviñ a ra he c'hempenn. Setu penaos ez aio an traoù. Eme Nonna. O tont en-dro eus e labour e lako mammig hec'h alc'hwezioù war ar bouezerez kozh. Unan. Va fouezerez kozh-Noe. Daou. Ur sailh. Tri. Ur voul. Pounner eo. Pevar. Va mean-touch, galloudus-meurbet. Pemp. Ul loa-bod evit ar soubenn erc'h. Malo va feroked. Sot eo gant ar silzig. C'hwec'h. Boued evit ar pesked. Divi va fezh bihan. Sevel a raio an tu skañvañ eus ar bouezerez ha bountet e vo ar sailh. Kouezhañ a raio ar peurrest evel dominoioù. A-benn ar fin e tigoro ar voest hag e kouezho ar boued en akwariom. Ha setu maget va fesk. Netra simploc'h, neketa ? Ne chom mui ken da staliañ pep tra. Eme Nonna. Met aet eo Divi diwar wel ? Kae da deurel ur sell e kambr Nonna, pajenn 4 ha 5. Ha gwelet a rez he fesk ? C'hoari. E peseurt urzh ez a en-dro mekanik Nonna ? Dit-te da niverenniñ ar skeudennoù hervez an istor. Unan, ar bouezerez. Al loa-bod. Ar voul. Boued evit ar pesked. Ar sailh. Ar mean-touch. Bitellat. Ur milendall evit da ganetennoù. Ezhomm 'po da gaout toupennoù, seizenn-beg, ur c'hreion koad, orjalennoù blevek, plouzennoù, peg, kreionoù feuls, ur re sizailh hag ur ganetenn evel-just. Unan. Dit-te da ijinañ ar milendall. Gellout a rez klask ober un tres gant ur c'hreion koad a-raok kregiñ. Pe ober evel ar skouer ma fell dit. Dre pelec'h ez aio da ganetenn ? Ha lakaat a ri trapoù ? Daou. Peg plouzennoù war bordoù ar c'hartoñs evit ma vefe frammet mat. Soñj leuskel digor ul lodenn evit mont e-barzh hag unan all evit mont er-maez. Tri, peg ar plouzennoù evit heñchañ ar ganetenn. Implij an orjalennoù blevek evit ober henchoù kromm, lak toupennoù ha tres tudennoù farsus. Mont e-barzh, dav e vo mont e-biou, arabat chom stanket, riklus eo, slalomoù, un euzhvil euzhus, mont er-maez. Pevar. Dit-te da c'hoari, dalc'h ar milendall etre da zaouarn, lak ur ganetenn ha lak anezhi da ruilhañ en ur stouiñ ar milendall a-gleiz hag a-zehoù. C'hoari. Daou zo eus pep tra, war-bouez unan. Pehini zo e-unan ? Kelc'h anezhañ. Enklask. Enklaskoù denezañ. Ijinet he deus Paola ur mekanik nevez met aet eo diwar wel an tres he doa savet siwazh. Laeret eo bet doare. Ha sikour a rit anezhañ da adkavout al laer ? Melegan eo. Unan, gwelet eo bet al laer gant ar peroked. Gouest eo da zeskrivañ al laer. Daou, pe liv eo ar glogorenn a yelo war elum pa vo pouezet war ar bouton-mañ ? Liv ar glogorenn eo liv stammenn al laer. Klask al laer gant sikour an titouroù bet kavet ganit. Ha kavet 'peus al laer ? Nolwenn ? Tristan ? Edern ? Mael ? Trugarez vras da vezañ sikouret ac'hanomp. Da-unan. Tres un avalaouer. Kas da dresadenn din. Klask tresañ an avalaouer ha kas anezhañ deomp. Ur profig a vo kaset dit. Ha setu echu da avalaouer ? Lak livioù a bep seurt dezhañ. C'hoari. Liamm ar pikoù evit gouzout petra emañ Glenn o kalfichat.